Jedno wiem, nie poddam się. Galopem noc pokonać chcę. Idźcie stąd, zostawcie mnie. Tam czeka dom, a tu jest mi źle. Do swoich wrócę stron. Mam twardy kark, nie złamią go. Jestem zdrów, zwyciężę znów. Żadnej przegranej, szkoda słów. Tak. Nie wiecie, co w moim sercu się kryje. Chcę żyć i przeżyję. Nigdy nie ulegnę wam, nie. Kto niedobrze do fal nie popłynie na ich świecie. A wy tak właśnie chcecie. Nigdy nie ulegnę wam, nie. Chcę wolnym być, chcę żyć. To stale dręczy mnie. Dlaczego wszystko poszło źle? Chcę już odejść stąd. Nie jestem tam, gdzie jest mój dom. I jedno wiem, nie poddam się. Ze wszystkich sił próbować chcę. Ni kroku wstecz, to ważna rzecz. Wystrogi mej, zabierajcie się precz.